Manuk dan manuk bolo, hasil COD tengah malam. Tengah wengi kok bingung kepikiran ndelok Facebook, lah kok ketok postingan ono wong sing posting King Konin bolo. Gak peduli meski iku tengah malam, langsung tak ajak COD-an bolo, ketemu ning tengah-tengah. Langsung saja bolo kita unboxing, karena sebenarnya aku juga penasaran bolo, gimana sih modele manuk King Konin iku. Kalau dilihat dari segi fisik, memper sama Konin, warnai modele mirip bolo. Tapi kalau dari segi ukuran, lebih besar King Konin ini bolo.